Puilano jotono ani channel lo lamsogo phaide tini bo haino hai ang norok ni bagai kaisa ketal kothoma tu bui phaikya o kothoma angkha kaisa mizu rok ni kerang kothoma eba folktale abo kaisa tragic love story norok khnawi naidi puilani sime paithak jora kha khlaio norok o kothoma no khnawi jajaknai hnai tei tabuk phano norok ani channel lo ketal wngwi tongkha hangke subscribe khlaina di tamni hingke ang norok ni bagai teibo omo hai story eba kothoma rok kaham tu bui phainai tei tubunani bagai chaitogo himdikhe tini ni story no chung kaham ke khnawi nailainai kaisa jorao kami khungnui gana tonglaimani gana kami wngphano o kami khungnui ni borok rok gthalaya kaisa kami ni tei kaisa kami o thanglaya tumungno kaisa kami ni borok tei kaisa kami o thangui manjakha hangke bono buthari paijago aboni bagui no gana kami wnglaifano kaisa kami bai tei kaisa kami ni borok rok malailaya tei thanglai phailai wngmani kwrui phiaba kaisa kami o chela sikla khoroksa tongo bini mung Rangchuana bo belai kheno chela naithok abo haino tei kaisa kami o bo bwrui sikle naithok khoroksa tongo o bwrui sikle ni mung kha Chongmoi hwnke Rangchuana bai Chongmoi secretly eba kebo saimanya tei khe borok hamjaklai tongo borok belai kheno kubui tei kaham ke hamjaklaio phia o kok chelani kami ni borok rok eba bwrui ni kami ni borok rok kebo phano sawi manya chelabai bwrui ni buma bufa song simino sawi mano haipano borok bo o kok kebo no sarakya kok hui no matonyo Rangchuana bini hamjakma bwrui bai malaina bagui phung aichu kra rogo thango tamni hwnke salengkha ke no bui bono nuknai bo phung aichu krao bini bwrui bai malaiei phung aya skango no teisa bini nogo kifili phaio abo hai khlaimang no bo bini bwrui Chongmoi bai malayo salchake bo agini haino bini bwrui Chongmoi bai malai nogo kifili tongphuro bwrui ni kami ni cherai khoroksa bono nugui rikha hwnke Rangchuana acherai no nugui acherai kami ni borok rok no sawi rina kirijagui bo o cherai no romui bini nogo tu bui phaikya tamni hwnke o cherai kami ni chokdiri no sawi rikha hangke ulo bo bini bwrui bai malainani kebengmung eba jengjal wngui mano phiaba o cherai ni buma bufasong bwsano kmajagui chokdiri ni nogo thanglaikha borok chokdiri no borok ni bwsa kmamani kokrok sawikha o kongno khnawi chokdiri bujiwi mankha chini kami o secretly huijagui kebo phainai tongo hnai aboni bagui bo kami ni sikla rokno dagiwi saka borok kami kitingui bufang bai tei wa bai khlai wall haike snamui rwnani bagui tei borok ni kami o hapna bagui kaisa simino gate snambui toninani bagui hwnke kami ni sikla rok abo haino khlailaikha borok kami kitingui bera dumlaikha tei bufang kotor bai dumui rlaikha tei hor sal sikla rok duiti khlainani bagui chokdiri borok no dagiwi saka hwnke kami ni sikla rok chokdiri ni dagima tei no borok hor sal aro duiti rlaikha aboni ulo haino hai Rangchuana hor kuthuk ni jorao bini bwrui bai malainani phaio bo sawi mankha je bini bwrui ni kami ni borok rok bo thangmani sawi manui kami kitingui kundri khawi rlaikha eba dumui rlaikha hnai haipano bo kisa bwkha kotor tei chalak tongo hwnke no bo gate tei habyawi kubuni wall tei khlai bufang bai khe bo kasawi bini bwrui Chongmoi bai malainani thangka bo Chongmoi bai malaikha tei saka Chongmoi anglai no belai kheno hamjago ang nung bai malaya khebo tongui manliya haipano nini kami ni borok rok ang nini kami o phaimani sawi manbaikha ang borok ni yago manjagui butharjagui phano mano o kongno khnawi Chongmoi saka abo hai kokta sadi ani khasuk nung butharjagya nono kebo butharya nung thui thangke ang bahai ke tongnai nono karui ang tongui manglak ang bo asuk kheno nono hamjakha nung bai salsa phano malaya tongui manglak hnai Rangchuana sapiro ao nini kokbo ang bujiwo Chongmoi haipano tumungno ang butharjakhe nung ani bokhorokno tlangui ani ama babuno tunui ridi borok nono hamjagui tamo san hni sungke nung sadi Rangchuana ni sunduk bisingni khwtung budul ano rohordi hnai phiaba Chongmoi ni bini ama babu song o kongno khnawi sao norok kaglai sidi wngya khe norok teibo birman kotor manjaknai thwimani slai kwthang tongmani se hamo nung malainani taphai sidi ulo manjakhe nung butharjagui painai hnai phiaba Rangchuana bai Chongmoi malaya khebo tongui manya tamni hwnke borok belai kheno hamjaklaio abo hai kheno kok salaite phung ainani nai thangka Rangchuana afro bini bwrui no saka Chongmoi ang nogo thangsinai
phung ainani naikha hnei hunke rang chuana tep sake himui thango phiaba afro gate muruknai rok sikla rok jotono sisajak borok thuya borok rang chuana no romui pailaikha ti belai kheno torture khlaika sprakha bukha taya bahai kheno chokdiri nogo tlangai thanglaika afro ke chokdiri rang chuana no sengka nungbo buri be malainani phai nini hamjakma buri ni mung tamo hnei phia rang chuana bini buri ni mung no sanani naya tamni hunke bini buri ni mung no bo saka hangkai bini bodala bini buri bo bujaknai satokjaknai hnei chokdiri rang chuana ni bukha krak tei bukha kotor no nugui joli jagui tebo torture khlaika haibono gosirui manliya sabo bini hamjakma buri aboni ulo chokdiri haino hai katal wansok phika bo bini wansok ma haino khlaika teni saloke rang chuana no kamini kecharokhe satung kotor mawo yakung yak khawui rokoriwi tonika tei saklai rikha kamini joto buri sikli rok bini saka tei kaisire bui malainai hnei tamni hunke afro manjaknai je sabo bini hamjakma buri hunke abo haikeno kamini joto buri sikli rok phaiye rang chuana ni bwsak saka tei ke kaisire bui lailekha baksaba bono lachima singcha khlai kalango tei baksaba bini bwsago khuktui musuwi kalango paithago ke chongmui sokpaikha phiabo bini hamjakma chlani saka tei ke kaisire bui lainani muchungjagya aboni bagui rang chuana bono sao chongmui nungbo bui haikeno ani saka tei kaisire bui laidi phia chongmui kabui saka o ani rangjakba ang bahaike atei khlaiman nai hnei haike chongmui bini rino chirui rang chuana ni bwsakni khukti rokno huwi rikha tei bini ksarogo khapungui rikha tei rang chuana no khawi tonimani khengui riwi bobo bai kwbagui kapkha abono nugui chokdiri belai khano joli jakha tei sikla rokno dagiwi saka rang chuana ni bokhorok tan suwi painani bagui hunke logi logi no sikla rok phaiye rang chuana no totra kochok nei khe tan suwi rikha tei bufang saka o khe rang chuana ni bokhorok no khasiwi rikha aboni ulo chongmui belai kheno kapkha dukhu nangjakha kamini kwbangma borok rang chuana ni bokhorok no hadul bai khe khitar layo naisiler jakmani bagui o horoke no chongmui agi bwsai bono salangma haikhe no kiriya khe abu phango kasawi bwsai ni bokhorok no tikhlai naharka ti a bokhorok no tui bai khe suwi bo abono naisigi belai kheno kapkha aboni ulo bwsai agi sawi kalangma kokno muitungman jagui a horono bwsai ni bokhorok no tlangui rang chuana ni buma bupha songbai malaikha chongmui bini hamjakma chlani buma bupha no beba kokno khulogui sawi khonarikha tei borok bo kaplaikha ulo rang chuana ni bupha chongmui no saka akon nung ani sajlani bokhorok tu buwi phaimani nung tamo sansadi nung je sano ang abono nono rwnai hnei hunke chongmui saka ang kunu sanya haipano norok rinani muchungkhangke rang chuana ni sunduk bisingni khwtung budul ano riwi rohordi hnei hunke rang chuana ni bupha bono abono riwi rohorkha ulo chongmui nogo kipilui naiba a khwtung budul bisingo rangchakni goina ganthi mankha abongkha rang chuana bono surprise rinani bagui khatiwi tonimani phia chongmui abo kaisa bwsai rang chuana ni mukumu haike wan sugui nakha tibo o mukumu naiye belai khano bwkha sajagui kapkha hunke o kerang kothoma bo orono paikha bayabsong norok tinini o kothoma no bahai ingjakha comment khlai sadi o kothoma kha kaisa mizorok ni kerang kothoma hunke norok omo hain tebo kothoma rok khanawi tongnani muchungongke comment khlai sadi tei tinini o video no chajak hangkai share khlai di ani channel o kwtal wngui tongkhangke norok subscribe khlaina di norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।